Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы брифинджы ныхас цыд актуалон темӕ лимитты фӕдыл. Уӕрӕсейы Федераци нӕ республикӕйӕн кадртӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы кӕны стыр ӕххуыс ӕмӕ ахуырады министрадӕн алаз дӕр рахицӕн кӕны лимиттӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. Брифингы уазджытӕ уыдысты ахуыр ӕмӕ зонады министрады минӕвар Плиты Аза, афтӕ ма мидхъуыддӕгты ӕмӕ хъахъхъӕнады министрады кусджытӕ Джиоты Созыр ӕмӕ Сиукъаты Вадим. Брифингы хайадисджытӕй алчидӕр ӕрдзырдта йӕхи фӕдыздӕхӕны. Плиты Аза банысан кодта, ацы аз скъола кастфӕуджыты нымӕц кӕй у 509. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы къухдариуӕгады куырдиатмӕ гӕсгӕ нысан ӕрцӕуы цы дӕсныйадты специалисттӕ нӕ хъӕуы, уыдон номхыгъд. Ежегодно у нас есть вот эти лимиты, они направляются в республику по разным каналам. То есть это направления, квоты, можно их так называть, по линии ведомств различных, министерств и ведомств, по линии Россотрудничества. Также есть непосредственно заключенные договоры с вузами, формируется госзаказ, он формируется правительством Республики Южная Осетия. Практика существует давно, но в последние 2 года стала довольно жесткой, так как сократилось количество направлений, то есть мест по линии Россотрудничества. На данном отрезке времени Министерство образования располагает только этой информацией, потому что остальные направления идут в другие министерства и ведомства. Значит, сформированный список от министерств и ведомств различных направляется в Россотрудничество, и далее выпускники школ сами пишут заявление, участвуют в данном отборе. Мидхъуыддӕгты министрады минӕвар Джиоты Созыр та банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ министрад дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм арвитынц нӕ рауагъдонты ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕйӕ ӕгуыст ничи баззайы. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, сӕм ацы аз фӕзынд квотатӕ компьютерон, экономикон, радиотехникон системӕ ӕмӕ информацион-телекоммуникацион ӕдасдзинады хаххыл. К сожалению, есть маленькая проблема такая, что в основном в Российской Федерации выпускаются по линии следствия. И у нас здесь, в республике, управление, не можем их трудоустроить всех в управление, в следственное управление, так как не позволяет штатная численность. Ну, да, и поэтому мы их распределяем в другие подразделения, то есть они не остаются без работы, все трудоустроены. И я не знаю такого случая, что кто-то остался на улице. Да. Если он сам не изъявил желание и не перешел в другую структуру или в другое ведомство. В этом году мы получили 22 лимита желающих поступить в высшие учебные заведения МВД России было 35 человек, то есть они подали заявление в приемную комиссию. Джиоты Созыр ма загъта, зӕгъгӕ, вӕййы ахӕм цаутӕ ӕмӕ алкӕмӕн йӕ бон не свӕййы йӕ ахуыр кӕронмӕ фӕуын ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрӕздӕхынц. Хъахъхъӕнады министрадӕн Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм рахицӕн кодтой 91 лимиты. Афтӕмӕй та уыцы бынӕттӕм ахуырмӕ ацӕуын фӕнды 105 адӕймаджы. Был подписан контракт об обучении граждан Республики Южная Осетия в военных учебных заведениях Российской Федерации. Ежегодно к этому контракту подписываются дополнения, и в соответствии с этими дополнениями мы направляем на учебу, ну, в военные вузы наших граждан. Впервые мы получили лимиты в военный институт военных дирижеров. Ахуыры фӕстӕ уыдон куыстӕй сифтонг кӕныны тыххӕй Сиукъаты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ сын ратдзысты лейтенанты цин ӕмӕ сӕ сифтонг кӕндзысты куыстӕй ӕмӕ службӕ кӕндзысты национ ӕфсады рӕнхъыты. Хъотаты Алена, Коцты Аида, информацион рауагъд абон.